Iwe pwan iei chianan. Petu. Karir chianan. Iei pwan ei rice sor epwe pwan ei. Me mwen sipwe ne soposopono, oupwe no wi me kamot ngeni oupwe tunau. Me ka sepi non ach ei sink pwe epwe fokkun nimenimoch. Epwe kapwan mor tottorech non mesach. Kesap kunik, chok kepwe rei nge me ekis frozen. Pwe esap tatamu. Iwe kan, ke pochei ika eni, esap pwan tawatawa non. I know I always say this, but it's true. It's very true. Anean nge repwe mwar sani ekkei ik, nge upwe amonnata, nge upwe wor repwe song, upwe wor repwe furai, upwe wor epwe tun fan iter. Iwe. Anean repwe kapwan mwar sani, pun ngang men fori non tong. Me for non tong, wewen seni tong ngeni tong. Iwe iei kepwe chok achachaki, ika ese rei ena kopwe pwan futukani. Iwe me ese chiwen wor met kepwe eni. Iei tiwe won mechan. Iei, ese tapachawan, asa. Ka pwan rei ena pek. Kesap chok ekina saita ien usun mi rei ochuno pun sisap pwan mwatores me singini futukan. Sipwe chok kunenen mineta. Pwan tori kei usun, iwe sia tongeni pwisin kapwan fori me akakis. Me akakis pun ekis mo nge me chapur. Ach ennetin kinisou ngeni samach kei, esap fokkun mo pwan usun chok ren inach. Nupwen samach ese chuen nom ngenikich, iwe kich men mefi ewe manauen attong ika poutuno pwe ese chiwen wor ion usun ita nge ika ewe chok tip, ika non ewe imw, ika ia ekis meinisin nge ese chiwen wor io sipwe unneni. Atun ach nuokus, unneni me operi, atun ach nuokus me pekus, me pwan met kana, met kana. Kek ka pwan chok iei memef nge pwisin emon me emon me wor mefian nupwen tori ach tongei samach me inach. Fokkun kich tonger, pwe pwan sisap tonger. Pwan usun chok inach me samach, ir tongei kich pwe pwan resap pwan tongei kich. Ena pwata ach kinisou ese tongeni mo peno kich, ese mo fengen ika ese mo ach kinisou ren inach me samach. Ikkei ai kei angang, ngang me nuku nge meni chok mecheres nge me fen wor kanan, io kana ami me amonnata Father's Day fan iten punuemi, sememi, noumi mwan, nge ami me fokkun angei pekus me tamangau nge otu resi an epwe fis. ami apwapwai kana mwan ra iteni semenap. Ewe emon epwe pwisin, esap ewe emon nge emon epwe pwisin eniwini ngenikemi niwinin ami achocho me ami pekus me pwan ami fangeno. Fokkun kinisou chapur ngenikemi ren ami achocho me amonnata met epwe fis ren ranin semenap. Napengeni sia kan chok etto fiti ei pari, sia kuna ningochun nge sise kuna me mefi pekusun ika ion e ani angangan me pekusun me aureki an epwe fis. Ina pwata shout out ngenikemi inenap nam fefin ren ami achocho ngeni wisemi. Iwe, iei ngang ua chok nimetoch won anach cake. Iei upwene aitikemi ei sokkun minen atapwanapwan. Kese chok tawe son, iwe kopwe chok son ne och konik ian. Nei wisi, anongonong won ifa ukukun atenom me konik pwan ina ukukun. Pwisin me mochenom fite nei wis kopwe ani. Iei, sipwene chok usun ngeni ach cake pun epwe mwitir. Ikei, kei mwik. Ma same amaturu. Kate ngeni eti. Iwe sipwene ne wano. Sa roka pwan atai chok pwe epwe ma kapwan. Epwe tou kafou pwe ina na e mwik. Kafou mwik. Kafou non. Iwe ina. Ewe pwan chianan e och onion. Kanan men forget nge nuku iter red onion. Sa kapwan maintini a singkina upwe kusano nonon. Iwe ina, i ka chok uwa. Iwe iei ngang upwe iona nong anach garlic. Ua mutu meta. Sa chok iona nong non sepi. Nuku na sepi nge kana kewe rongosich. Sap kewe nukumach nge rongosich. Ka chok fokkun uwa chuomu ochenun. Me ika chok apei, sipwe poupou pun ka pwan pwisin enemi chok. Ka chok angei. Iwe esor pun fokkun nina nukun chok. Storuno ian apwonu, iwe ina epwe pwisin fokkun fori an angang. Ina epwe pwisin sonni na flavor ren na onion me kana mwik. Iwe. Ei, pinawa. Son black pepper. Okay. Pepperoni. Iwe kei ikkewe repwe kan tuno, ia wes. Iwe, kapok seni ke me kan ewe January. Ie, wasa ngeni chon mawa. Ewe sinei ka met, ie ka kouno ngei ra ka wes souni, ekan, mwanikan, mokkun, ra kan ura, ra kan pwan ekieki nge wor ai surprise ngeni non, o, ai surprise non ei Father's Day. Nge ese kan wor. Ese wor. Sipwe chok kukkuno ngeni papa. Very pretty. Okay. I'm going to their house. Ai nuku ra ekis pwe ra kaiti. I'm just gonna go in and start dancing. Aupwe tonong ewe ngang ua pworuk. Seni finifin a pworuk. Okay. Turn around, I have a surprise. Nah, I'm just kidding. Ai me kuna ititi re pwe ititi repwe ne poputa iotek repwe kan rosario. Ese sona para ewe sipwe chok tonong sa kan pworuk. Pwe repwe ne kan iotek. O me ai pwe ne poputa iotek. Oh. I did not see that coming. What was that? I didn't know it was gonna flash on you. Yeah? Hi, Jenty. Hi, Jenny. What's your name, baby? Eh? Hello. Hi. Excuse me, little lady. Hello. Hi. Ready, Gina? Yeah. Papa? Ena takape papa, eh. Happy Father's Day. Okay, papa. Warong na e chara. Ooh, ooh, ooh. Papa, can I have candy? Can I what? Candy. Candy? I don't know. No, the one for Father's Day. Era mwaromo e. Esani kewe kasi o mwaromo e. Oh, ese kuna wate pauta. For you. For you. Kapwe iei chok atu papa e nom. Wate pwene, yeah, yeah, yeah. Hi, Chenchi. Chenchi. Met ke pwe ureni papa non ei Father's Day? Happy Father's Day ngonuk papa. Ai pwan unusen tong ngonuk. Nge kinisou ngeni Kot ren ei manau mi pochokun mi fai ngonuk seni om uputiw, tori ka oua famini me mama, ka upukemiti, aua fis won ei fonufan. Fokkun kinisou chapur ngonuk seni om angang non ach ei famini non ochur esinom pekus me non ach osupwang. Kinisou ngonuk seni ewe fansoun ka famini tori ka upukemiti tori ikenai non ei 2021. Fokkun kinisou chapur ngonuk ren ukukun om tongei kem meinisin noum kewe. Tori pwan noum kewe, aua pwan nounouti, eme pwan, ai me mama, eme pwan sopweno tongei noum kewe. Tori pwan noum kewe ra pwan famini, ra pwan nounouti. Fokkun ennetin kinisou chapur ngonuk. Pwan soposopun chok Happy Father's Day ngonuk non ran we, eme pwan tori ei 21. Oh, thank you. Thank you. Okay, your turn, your turn. Oh, why don't I talk for, why don't I just, why don't I just, ooh, any, any, Oh, thank you, Jake. Wow, thank you, Jake. Oh my God. Okay, Jacob, met ke pwe ureni papa non ei Father's Day? Upwe ureni nge Happy Father's Day. Pwan met? Ine sopweno pwan manau pochokun ngeni noni, pwan atun, Happy Father's Day. Oh, thank you, Jake. Okay, your turn. Met kopwe ureni papa? Happy Father's Day. Kinisou ngeni Kot pwe meni chok manau ngenikich. Oh, good. Met kopwe ureni papa? Happy Father's Day ngonuk papa. Kinisou ngeni Kot pwe ke men manau pochokun tori ikenai. Kinisou pwe en emon hardworking man in our family, eh? Kinisou. And happy Father's Day to our dad in heaven. Oh, okay. Thank you, Gina. Okay, your turn again. Mrs. Say happy Father's Day to Papa. Oh, she wants the candy. Okay, happy Father's Day, Papa. Papa, happy Father's Day. Kinisou pwe emon Kot men mut ngenikich kei fansoun chiwen, eh? Kepwe chok pwan achocho om iotek. Pwan am aipwe pwan achocho me iotek fan itom. Kinisou pwe ena. Nge amo Kot epwe nonnom nefinach. Sipwe pochokun fengen. Sipwe nom fan nurun met Kot a kokkot me ekiek ngenikich won ei fonufan. Kepwe ne kan chok angei pwan niffangoch kei, ika pwan meni chok met ke mochen meni. Ien, me ien kepwe ne angei, okay? Mommy, I wanna have money. Thank you. Love you, Uncle. This especially my dad. Thank you for loving me. Happy Father's Day. Whoa! Good job. Okay. Oh, Papa, Papa. Another song. Chenchi pwan ke song. Iei a chenchi great grandma. Fesini me fokuren. Imo. Imo, imo, imo. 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 Thank you guys ren ami katon ami video. Iei Papa, ese unus pwe napengeni me angang busy. Iwe ese pwan mongo pwe ese ia Papa wone. Ka pwan ekis chok iwe ese pwan kowe. Kinisou, oupwe pwan nonnom. Bye, Papa, kepwe kapong. Bye.